twa. Ayo, ki ler ankor sa? Ana, mo kone to pou demann mwa kifer mo pa'nn dir twa mo pe vini, kifer mo pa'nn inform twa, mo pe kriye kot twa. Mo osi kone ki nou relasion kouma belser inn gagn boukou bann o, boukou bann ba, nou gagn bann lager, bann kontrariete. Me Ana, zordi se Divali, se enn fet de partaz, de zwa e damour. Mo pa kapav bliye twa kouma mo belser. Mo ena enn kado pou twa. Enn linet? Kot Eye to Eye Optical? Mo ti pe bizin mem enn linet. Me mo pa'nn aste okenn kado pou twa. Seki pli inportan, seki nou fer lape. Apre, pa zis mwa ki pe donn twa kado. Eye to Eye Optical osi. Parski an se moman, kan to pe aste to linet, to pey zis pou to ver, to montir li kado. Happy Diwali! To pa ankor aste to linet? Me ki to pe atann? Vinn kot Eye to Eye Optical. An se moman, kan to pe aste to linet, to pey zis pou to ver ek to frames li kado. Vinn vizit nou dan nou bann magazin ki trouv a Sir William Newton Street a Port-Louis, Prestige Building, Royal Road a Curepipe e Plaisance Shopping Village a Rose Belle.